Mayambu ahanba maktada Kanglei Leipung Original gi maikadagi Bisok khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers ngna thabira pawari ama mayamda khudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nungsibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugi biboina adomadamna like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagidamakta adu de wari sia hongna ba tawsaraki thawdo sing asi dagina sahi tara muke mayagi wari ni matam adu de imana bagi mapasi masit nai haduna aisi amna kana makhude toina lao haduna aisi kauraga lekhogi gari asida makhogi babadu adum pukat no hospital da adum layang basatlami matam adu de imana ba pritam gi mapasina nari basi laina makhan loina suri aduna paisa nungsa khara makhai supai ba maramna makhoi gi baba si amuteng de phana ba layang lasi haduna makhoi si angamba thakta makhoi gi baba si ingamna bani haduna yamna kana hotna rami imana ba pritam gi gari sulai tobodabu makhoi gi gari du di mi yamna tongba yadi madugi suma thakta khoi gi gari sina khara makhai su sangi masidoina pura ka salasi haduna ina dum satpani hapta mehena hospital da leiba madugi manung da khara phare haduna putharak laga amuka so horakpa thakai muk thamuk ti masit pharaba matungda amu pukhat pasi masi pritam hoki makhi gi babana nari balaina mayapam namak singa sinna maram moduna pukhali bani noma amadi aisu isa se kitang di hangi haduna sa ising sari ngai tanza duda baba da sanglakle baba na sum hairak lammi ibungo pritam hoki makhi gi baba si phana kana di hospital da pukhali phaba ko busuleti kari nom haki masada nari balaina si nang bukhang brane baba loina suraba male bibi dagi kari dagi heart patient dagi loina suraba male haki masasi ado khangdi paisa pai bagi paisa na yom laga hingli ba haibuduni higleng da bama tamda pritam gi baba si akhoi mayam butha dola ga sakhi ga dori bani pharisi phaba so jara sanu machi pada makhuju paisa si yam sachara bani hoine aisu khali bani paisa lebagi makhui gi baba si hingba ngamli bani natrati masase hana sikrata bani adubu paisa lebagi makhui gi baba gi ponsia sisu tangai ma phadana khara makhisu sangthan hingba ngamli bani kaya de kuirakle masi nadana hospital da khara pukhatuna leng lakli basi paisa swasu ki matik jam sanglam ba yai baba aina sum hangba matamda la ani muki maya mukti loiram ka taba mali masi leng lakpada sangli ba paisa maya masi phana kuina di sanglei ado paisa pai bagi ngamli ba habaduni ai khodaga na bo iramlo nahana sirada ponida ihe hai dini nangbo phare nadana bo honasi phare nang susaga do ngantana phasana sathoklo asi hairaga babado sakre ai susaga do hobe sabalo silaba matungda ngyaktang ti potha gi haduna si potharami asumna masidagi hapta mohjin khraba matungda nongmano medama pritam mado baba samutang ti pukhalago hospital lamda handak ti phasana kupthana yiklasi mapalam da pusi sa si haibasu yade aduna bhainang amutang ti lao haduna ngonda hairaklammi matamada da isu gari du thodokle aduga gari do thongna pritam hodi satlammi pritam ase khoi gi laikai masal mak to jara basu makhoi kai khoi ga si wangma haibadi makhoi dagi nai khoi phawba sapasi khundon amaga chana balambi amakhakni aduna laikai masin da leina bamaram na isi gari do thoraga lakli imana ba pritam hodi oba matamda baba do hospital amda puna bani haduna bayom thayom khara puthorak laga ai khoi si gari manung dapchilli baba gi masadu hanagi ima manade handak na yengbada masadu yam soksilli kusu kumel singadasu taiphet taraga yengbada yam nungai ta ba habado irami maduda ina wakhal da sumna khali kusu kumena se kari taiphet tari basi handa mukti yagada ba mande masa si suma ton ta sapade am tangamde mina thanglaga sali chodre handakti adu bulai bak sang yengba habaduni sahi su masa si humpu khara subada ngairi asi hairaga wakhala se khalami ngai haktangi matung da gari da hapkada ba posai singa do khuna loina hapsamba loisille adamna loisimbadu da sala se haiduna khosi sat pahorakle baba do gari tu thongna masa yamna nungaiti sa is haure haiduna yamna kana hai bhorakle masa ge so hanada ki sa khawgi lena so khara makhai de laibani aduna maram moiduna
Pritam gi baba se masa do yamna nungai ti haiduna ai se gari do khara yang na thau ba do rami asumna ngi haktang gi matung do hospital lam da yora ba matung dei ko si hospital da masa do treatment tawre hapta muki matam su sujil agli saga samata saba yarak taba aduna saga se saba yadrabanina drip amadi kap se haiduna hospital gi doctor sing aduna haiba horakli drip do kapna Pritam ado masa do amna thawai waja ba haiba do rami baba si sang ba ya ba paisa su sangli ma thawai si kan bangam la roi haiduna Pritam ado mapan tholaga masa mathan ti amna tapna lona kana gumba mata khangdina kappa haiba do rami madada Pritam da ina sumna hairami ba kasu thudok pa mata khanjilu ranu si laibak ta tamlam ba haiba duni baba si kari gumba mata tawro si nangna pangkap ta kapi asia hairaga Pritam da themba matamda Pritam na sumna hairai khangde da bhai paisa nungsa gi awat bodi leite haibabu awat pagi awat pangak ta ngai ka dore baba singarang na handagi su jorom parola singang ba hokrabani handap maraksi imana tumba matam da sumamang mahada baba gi masa sin nongkong jurida pamta gi masa se kara o yade imong da sungsang chang o yade masa sida pungo phirol sadum selaga lamjau sorok amadi suma matol thangba sarugo sida koisa jatuna dum sane aduga laikai gi mangda suma sasi mathoi mami se dum tholaga hippa kadum sanai haiduna imana su haiki ba laikhrabani adu baba gi masasi yamna de matam sauni hinganing bani adu bu upai lai gadaba mandi kuthi yeng bada su kari no handak ti da sasi amna phate sumang da la taw haiba lai haduna thorakhi bu su laikhrabani khamre da bhai matha sabagi sabang ngakta asi hairaga imana ba Pritam mado masa de am hikna kappa horakli asum nangi haktang gi matung di imana ba Pritam mado ina themba yaba themlaba matung da manung da mutang di sangla si haiduna sanglakli doctor nurse singaduna baba gi masa se saba thakpa matam kuina sangna tawraktaba maramna masa se asuki matik yamna bp low oire aduna i daraka oire haiduna hairakli ai khusu i daraka leibado Pritam gi ibani dagi lawraka kaplami asum nangi haktang gi matung da baba do masa do khara nungai thokle haiduna masa do hara leirami adubu saw thawai ba mata yakidri asumna Pritam gi baba do su sakhaw gi operation amati tawgadabani tawgadabu masa si loina sonthaba maramna masa se kitang kan gisanu adugo operation amati tawsi hairaga hairakli Pritam suma thawai do wajaraduna doctor singada operation bu tawgera amabu tawgera baba gi mathwai de kambiyo haiduna doctor sing hairami doctor sing duna su ishor khoram se haiduna tum hairami masigi matungda Pritam mase wakhal na maram oiduna sawa thawai ba se pakpak nite yaramde adubu sadrabadi masa se soklakani haiduna aina them dana support khara di bijarami asumna hospital asida lairakli basi nami humni mukti sujilakli baba na suyumdagi phone tawrakli kari karam tawrage haiduna aiso hanage hamu gi matagumna dum lairi kaiso hemba amata tawdi adubu masa se khara phagalaklabadi sakhaw gi operation amadi tawsi aduga mathang tawgadabu su yamna lei haiduna baba da tamlami asum nang hakti wari sanaraba matung da baba gai gasi phone adu thamnari masigi matung tarakpada hospital da lairakpa numit mangani surakpa madugi matamni numit taramdagi matam masida Pritam gi baba do masa do khara nungairaktre haiduna haiba horakli numit taramdagi matam du da masa do nungairaktra haibudu da aikhoi mayam masisu loin hekta sensinai adubu Pritam gi baba do masa do orebo igadarabo male masa do yamna tain lauraga mafam marang khangdana masa do maron su loin hekta phairami asumna Pritam gi baba do Pritam da makhut adu yamna kana paisilam laba matungda masa nupi gi makhut adu su paisilam laba matungda mamito mathak lomda yengkhalaba matungda aroiba dam oikhre masigi matungda Pritam adu yamna hauna kapadiya da banina masa do phajilaba matungda mapan da senthola kaplammi adubu hospital ki authority na laitrabanina ambulance ta puge habra nakhoi gi gari da puge habra nakhoi gi apamba tawro haduna hairakle ai khoisu ambulance amada phajana pura sahaduna Pritam gi baba gi asi baksang ado ambulance ta hapsali aduga yum tamna puthaba matamda Pritam gi mama da di amna kappa lawba tawrammi adubu numito madi matama se khara makhai di thingli lamma se khara makhai su lapa maram nai khoisi ambulance ta putharaktuna yum yoba matamda namidangi puma pantaslakle hospital gi authority da discharge to bagi magi sia sangkhara su tanthok naringa tanja
aduga si baksang aduna putharakliba gari do traffic jam oibana maram oiduna khosi putharakpa matamda matam ado khara makhasu thengdokre aduna nongan ba phawbude khosi ngairaga hayeng nongalaga gyan tana seba asi tawrasi aduna khosi hainarakle matam aduda pritam ado makhogi dimi do kaya thuduna leitaba maramna masin manausu yamjate aduna makhogi mapa masa masin manausu ani khaktani makhogi babaga mathakta mayamba amaka aduna makhoi mapan thogi masano pasing adusu ani khaktang pokpa maramna makhoi mi adu yamde aduna pritam mathandana go isilli ate lekai gi myo sing khara hairaba matungda ahing asam tangdi sangbi sha haduna mayam ase hainarakli asumna aisu yumda yoraba matungda isado irumai thalu jabalu silli baba swasi phamta mutangdi saluge haduna asi phamta satkre aisu irumai thalu jabadu silaba matungda pritam hoida para blaklei adumna pritam hoida lakpa tanjaduda pritam gi mamadudi wan tha yamna kana laknarami adubu mayam sanglaga senaba maramna numitamudi mungda pusil hankhre ai khusuna midangi pung 12 taslakpa madugi matam maduda seba tawbasi thenglabani na hayang gyan tana tawgadarabani nei khosi asi baksang simadi phakna tawraga kosilaga thamlasi aduga mangola sida kana kanano khara khusi sinaraga ahing simadi sanglasi haiduna hainari jwa sanaba kampu kharana jwa sanarami adubu numituda hayang tawgadaba polamsi haibadi ku sanbana singba sangadaba seba tawbada poloi sangadaba masang mathum pumnamak singado loin hekta saraga thanamle laikai gi myo singna ku sanduna thanamliba mafam asina pritam hoi gi mathak thangba phaklang aikon hektumna gadariba nakal gi phaklang asida ngasilaga thanami adubu yana khada thambani nai khose kaya thudona wakhala se khanjaluba tawrudi laiminariba mayam asimi sosuki matik yamna yami laikai gi myo singada suma sada kiba phorak tanabani haduna yu khara da orabasu thaklami aidi sasi nungaiti haiduna yu adu thaklamde ningtham thagi matamna goisimbaga isasi yam ing baibado orami tabudu isasi jarsi khara athaba lilakpana isasi khara makhasu pharibani adu bulai minariba mayam pum namak singadu de kankhal chamata khanda phak khara tharibado phi khara tharaga makhuisi jwa sanabana sanaba khara tumthaba asuna tawduna khoisi ahingdomadi yamna wana lengadoribani laisil naga thabani ningtham thagi matamna goisili imong manunggi mioi pumnamak singadu de manungda loina sangsilaga pothakre asiba haksang adu sopham ikoi ko sinduna thammi masigi matung ahingi pung ama taramdai madugi mata maduda laikai gi hui mayam singa sisu mapham marang khangdana bangkhong do khongba horkle mataw kaya singadu de jar sanari ba mioi pumnamak singadu karino hairagang haktang de makhoisi ingangam lammi mangola sisu khajan banati ihang lagalai mamang thangbada sangoi amasu lei sangoi asida pritam hoigi kari asi khamduna thammi adamna huyedo mari mathang khongdara papum namak singadu dai khoisi karino hairagang haktang de mitna do loine hekta singnei isa gi yumda tumba maktina tabanina mitna sisu haktang laitana adum singba haibado irami hui mayam singadu suma pham barang khangdana loin hekta khonglakpa tanjadu dai khoi mayam asi karino hairaga wakhalda loin hekta khanarakli adubu jwar sanabam thokpa sanariba ngasa hida khara paina kiba ahlaman pumnamak singadu tawsa wasaba amata leitana makhodi ningai dana jwara do sanarami masigi matungda phaklangi nakal thangbada lairiba kuodusu nga khalaga thanamba pumnamak singada mapham marang khangdana kana gumba amana sura pairaga singbagi makhol gumna thokpa horkle mataw kaya singadu da mayam pumnamak singasi sungakpana kham thengli adubu tarakliba makhol mayam asi karino haduna mayam asi tingak wade matangangna dana loin hekta yengna ba bado irami mataw kaya singadu da ina mayam aduda sumna haiki mayam kaino tariba makhol asi karino ai ge hek nakal thangbada khariba phaklang asigi nakal da ngaraga thamba kudu natra kana gumba amana singbagi makhol taribasi yana khada mapan thokibaga yawba sala asi hairaga ina mayam aduda hangba matamda kana gumba mata mapan thoknadi asi haidun hairaki matam aduda yu khara thakiba laikagi ipalamana amutang di thoklaga yengsi haiduna aikhoi mari manga se hainarakle aikhoi su yana khagi mathak thangbaduda kari laigya haiduna mapan da thoktuna yenglami adubu angapagi matawni kuodo hanagi matawgumna masi amata lengdana adum thamlaga ngasilaga lairami mataw kaya singaduda ikhusingakpana kham thengli adubu karigumba amata laite haiduna wakhala se khanjanaraga ikhosi manunglomda sanglakle adumna ikhona manunglomda hek sanglapa tanjaduda ngasai makhadi karigumba amata tawramdabani
ngaihaktangi matungda asiba kumliba phak adusu masa mathanta bom launa hekta tarakli aikhoi sumadu hek tarakpaduda khamprek khanglammi jar sanariba kambu singa du masa da loin hekta khangba habadu irami adubu kari gumba mata tawba laitana imanaba tel hiba koba ama ngasa yusu khara khara thakpa yaukibani mahaka samutang dinga khaluki haiduna sangsingkhre phakadu sai khuromda longthoraklaga tarakpani aduna phakadu mahakna laukhalaba matungda mathaklom tamu hukatpa matamda asiba haksang ado mamit panglakpagi mataw gumna tawra i haiduna tel haibadu masado aphinga phaiwana senthorakli ai khoisu karino haiduna hangle maduda tel haibana aisu phagasi amutang di sase kari gumba mata khanba laitana turakli base amutang di nga khalugi haiduna isi sangsin bani adubu aina sangsilaga si baksang asida yengsiluba matamda mamit ase tarau pangduna laibadu aisu thulure madu urubudai ki sasi kibani yaraktre adunani aphinga phaiwana senthorakli basi asi haidaka laikai gi haloiraba khura amagi ipalamaga namutang di yengsi haidaka mana waide sangsilaga yengthulure adubu kari gumba mata tawbudi uramde ipalge khura ga sangsilaga yengluba tanjaduda kari gumba mata tawdabaduda talheibada sumna hakhi telaiba nangi wakhangna khanbo irambasu yai ngasadi nang yu khara su thakibani aduna nangi mita saranturan ubo irambasu yai kasu thudona khansilubu tarunu asi hairaga telhaibado mayam changduna themlammi adubu telhaibado masada husing yaktangi mamangda ukiba simaduna masado thak nikle asumna ngihaktang de khusinena tana jar sanaramba pumnamak singadasu sab hekta lepaka ngihaktang de pothagi haduna mokhoi mari mangadusu tawrammi adumna tawna lairingai tanjaduda pritam hoigi makhoigi sanggoida khamliba gari dusu masa mathanta kana gumba amana se launa thabagi makhol gari ki maning thangba sarugaduda taba horakli mataw kaya singaduda pritam hoigi makhoigi gari khamliba dusu maning onthoklaga khambani aduna sanggoigi manung aduda gari ki maning aduna manung lomdo onsundurna khambani aduna gari ki maning thangba sarugaduda kana gomba mana thengbagi makhol gumna tabadudai khosi aikhoi pumnamak singasi mitna loina sabsab jungduna sangkoi thangba maike somda loina mai se onsinarami adubu kari gumba mata leibudi uramde mataw kaya singadudai khosi maunga mani masidi kari gumba mati dum tawi haiduna hainarakli asumna haina leiringai tanjaduda lasin thagraba maragadida sangkoi ki nakal thangba sarugaduda isi yengthuklure adumna yengthuklubada konthong tamna sakada basangoi gi nakal thangba saruki phaklang adida nupa magi mitang kumna musinmuna lepaga lebdu laisil gi maragadida isi uba horkli mataw kaya singaduda di ahan bada kali kumba mata khalamde adu bulai minari ba mayam pum namak singaduda ina asum naiki yengo mayam yengo to agi sangoi gi nakal thangba sarukta konthong tamna thokhi kadaba lambi sida kana gumba mitamama nupa magi mitang kumna lepli basi ai di mayak singna ure mayam so amutang di ubibra yengo asi hairaga ina khutombi thinduna mayam da hairami mayam pum namak singa dusu kadaino hairaga loin hetingi adubu mayam pum namak singa sisu karino haiduna makhusu loin uraba male karino adagi se hairaga makhusu haiba hungna rakle adubu he namasa singa do asi bona galaiselli masa singa do loina tanaduna tholaga di yinglagumsi lapna dam yingla se haiduna khoisi haina rakle asumna mitamada sumasi amata lengdana adum mayak sing adum uduna lei thakraba lesil adogi maragadida sangoi gi nakal thangba sarugoduda leplibudu ai khoi sumayak sing na mit ado amata kuptana adum yingduna leikhi tanjaduda mitamada su masi lenglaga koisa satpagi mataw gumnai khosi uba horakli mataw kaya sing adu dai khosi isada angakpana pik thalami aduga kibuna su karinu mataw rakli ngasai makhadi kari gumba mata khalam dabani adubu asum kiraba thongdok kaya marom ama torak pasidai khuisu isasi kibuna kham thengli satliba mitamadasu thausa wasaba tawdana pritam hoigi makhogi gari thongdok pa yabagi sangadu madu phawada handok kanjenga adum katukaran satlaga sana baibadu oirami aikho maya masisu kibe mankibana amaga khudase pasinduna ikhosi muna yengduna laiki masigi matong tarakpada minute mari muk lairaba matungda sangoi ge din thakaduda kana gomba misa amana din thakaduda dong hairaga yamna kanna nungtum mari manga thombagi makholama yamna hauna ahingi matamaduda taba horkle adum hekta ki bagalai ka gi hui mayam singa sisu mafam marang khangdana muksu pangkhong da khongba horkle
Matau kaya sing adu dai khoi mayam ase karino haiduna wakala siama gamaga khanaduna matha suki matik yamna sa ba haibado irami ahingi mata masida tawliba mayam pum namak sing asina maram moduna sina sinaraga amamoksu tumna gadabado tumbagi matam kamata sanglamde ai khoisu ahingi matam do mati sung tum drabanina isa sinungai ta ba haibado irakle kok asi su sikpane yaraktre isana ga khara ingsilakpane khong asi su ingsilakpane isa se kok sikhat pa haibado irakle tumbana ga yaslaktabane isa sinungai raktre asum nang yahaktangi matungda konthong thangba maike somda kocha chatuna sanaramba mitam madu suma phamarang khangdana mangkhre matau kaya singadu dei sa se khara makhadi nena tarami khonglamba hoi mayam pumna mak singadu su sab hekta lepi adumna phare haduna khusi lairinga tanjaduda yena khagi mathak thangba saru kunga sliba domda misak amana kocha chatuna sana bagi makhola ma amuksu ta bahorkle makhola doi khusi amna nakna tarakpanina isa se kibuna loina yaraktre adubu wara wasuwana koisi nongan ba phawudi ngaira se haduna koisi hai ba hongnarakle asum nang haktangi matungda maning mahada kocha chatuna sanaram bapum namak singadu loina hekta phakhirami adumna phakibadu dai khoi mayam asisu khara makhidi ne tajarami asumna ngasaidagi khoina wara basuwana ngairakle ba matamadu yaurakle nong adu sungan thorakle haibagi use waya khongba horakle adumna use waya khongba horakpa tanjaduda imung manunggi miyoi pumnamak sing adu suthokpa hongnarakle aduga si phamda leiriba maike somda sangsilaga makhoisi kappa lawba hongnarakle ai khoisu ahing nongsoi phawbuda suktum tumlaktaba maramna isasi nungaitaba haibadu irami masigi matungda laikagi isai sakpa miyoi sing laklaga seba tawba puthoknabagi damakta ai khoisi semba saba tawrakle adubu waraba suwana isasi seba tawba phawbudi mapung phana yaramlagi aduga muktangdi mapung phana pothagi haiduna isi khanba horakle laikagi imanaba khara makhadi mokhodi masa se narakle haduna sanabasu yaukre aduga laikagi ahalaman kharaga imanaba amani tawraga khoisi seba tawnabagi damakta sinba langba tawrakle asum nang haktangi matungda seba tawbudu sinba langba tawraga khoisi seba tawbudu mapung phana loisille adubu numitudagi hauraga gi sasi lokle hong tawraktuni sasi naba horakle adubu lokle hong tawbasisu asti phawbadi phajana yamna kana tawrammi madugi matung tarakpada lokle hong phanabani haiduna hidagoli mayam ama sasinba maramna aise lokle hong tawbadagi pharakle adubu asti phawbadi aisi haudrabasu soratudi yawba ngamlammi adubu soraki numituda imanaba pritamna soraki manung aduda makhoigi imung aduda makhoigi imungda thokiba singada loin hekta tamlai makhoigi imung aduda soraki manung aduda kari karino maning maha sida mi amana kocha sapagi makhol aduka dinthak asida goro goro launa khotpagi makhol sangoida khamliba gari asi kanagumba amana thengbagi makhol aduka gari gi nungsira sisu mapha marang khangdana kanagumba amana thadokpagi makhol yengdi yengsilurabasu gari gumba mata toramdaba asigumlaba kiraba satra kaya marum ama tawi haduna pritamna heraklami adubo sorada simapung phan helo singkhri mapung phana lo singkhraba matungda hana toramba pumnamak sing adu loin hekta phakhirami adubu makha tarakpada karigumba ma thek torakhidre haduna imanaba pritamna heraklami makhoisu masigi matungda shanti oina dum laikhre aikhoisu hana ki matogumna thabak sinba langba tawduna thabak amaga satuna aikhoisi hana gi matogumna dum thabak torami asumna masigi matungda karigumba ma thek torakhidabuda nungaini ingna singna laiba haibado ikre wari se matang asda losinjari wari snungai birabadi like amadi subscribe share to biramo haduna jari aduga mana adomotomgi isada thokpa asingba wari sing lebiragadi aikhuna pithok sariba whatsapp number asida thabiraknaba haijari ngasigi de matang asda losinjaraki mathangi wari da mohna thengnarasi ima laibakna yai phare